billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun pada menyatakan barang yang mengharuskan berbuka puasa. Jadi malamnya tatamang tentang masalah barang-barang yang mengharuskan berbuka puasa. Arti sebab-sebab yang dibolehkan data kitanya untuk berbuka puasa. Bermula harus berbuka puasa Ramadan dan tiap-tiap puasa yang wajib karena sakit yang memberi mudarat sertanya puasa dengan mudarat yang mengharuskan tayamum. Jadi jid dia ada katanya tak buka puasa Ramadan dan hana mesti puasa Ramadan menteng. Ada nama tiap-tiap puasa yang wajib, baik puasanya wajib dengan sebab nazar ataupun kafarat ataupun wajib je dengan sebab qada Ramadan. Yang saban hukum. Pun saban hukum boleh dia ada urangan untuk berbuka puasa karena sakit yang memberi mudarat sertanya berpuasa. Menyesanda jika puasa getun, jika kemudarat akibat ke puasa, maka kebolehkan dia ada urangan untuk berbuka puasa. Ya, man ukuran outna kira sakit yang dibolehkan untuk buka puasa. Yang sakit-sakit yang dibolehkan menyatanisbahkan kepada bab masalah sembahyang hanya tak kena sakit hanya kena dibolehkan untuk tayamum. Outnan ukuran sakit yang dibolehkan datanya untuk juta buka puasa. Tapi biasa sekadar kita nyan demam bacut dan perah. Batuk bacut, sakit ulai bacut. Nyan hanjut data katanya untuk tak buka puasa. Dan jika jadi sakitnya itu daripada menyahaja minum pada malam akan minuman yang menjadikan sakit sekalipun. Jadi sebab sakit katanya akibat daripada wak tajib minuman berkelam yang sebab minuman berkelam yang mewakili kepada sakit ataupun dengan sebab lagi katanya tak pada sesuatu makanan yang makanannya bisa mewakili kepada sakit akibat berkelam tak perah nak dapat makanan tiba-tiba wak berkelam tak pada makanan urah je sakit lam sakitnya lagi katanya dibolehkan untuk berbuka puasa. Tetapi wajib atasnya berbuka puasa karena mudarat yang tersebut itu. Dan haram atasnya puasa. Jadi menyakata pegah lagi tanya. Wajib untuk berbuka karena sakit. Han gebuka lagi yan. Kena sayang kepada puasa pegah. Padahal akibat puasa je kemudarat kan awak puasa. Nyan hukum puasa dia tu orangnya nak ke haram. Nampu mangpi. Jika haram kira mencampakkan diri dalam kemudaratan. Dan jika tiada takut ia akan binasa dirinya sekalipun. Inilah yang mufhum di dalam tufah. Tapi metakala dalam kitab tufah ni perah. Walaupun hanaya kepada binasa tu. Tapi katut tingkat kepada wajib buka je penuh kena perah. Yang haram dia tu urunyan untuk berpuasa. Dan yang tersebut di dalam nihayah dan mukni bahawa wajib atasnya berbuka puasa apabila takut ia akan binasa dirinya sebab meninggalkan makan. Seperti yang telah dinyatakan dan dia oleh Imam Ghazali dan yang dijazamkan dan dia oleh Azra'i. Tapi menyatakanlah dalam kitab Nihayah dan takalan dalam kitab Mughni.
wajib berbuka puasa di atas orang yang takut jut ke binasa diri ke. Apabila ke puasa, jut ke binasa. Pakai binasa sebab meninggalkan makan. Man di atas uringan. Menurut Imam Ghazali yang pernah benar. Dan yang kagak jazam li azra'i. Nah ke wajib berbuka dan haram datu urungnya untuk gelanjutkan berpuasa. Ni empat yang hana mafhum. Bermula orang yang sangat lapar. Lagi dahaga itu seperti hukum orang yang sakit. Yakni jika hasil mudarat sebab lapar atau dahaga itu dengan mudarat yang mengharuskan tayamum, harus baginya berbuka puasa. Di atas urung-urung yang sangat derak. Di atas urung-urung yang sangat gerah. Yang sabar lagi hukum orang sakit. Mereka sabar lagi hukum dari orang sakit. Mereka sakit menuju kemudarat akibat kepuasa hana kepada makanan. Nyau kemudarat akibat dek dan gerah menuju hana kepada makanan. Maka dia ada orang yang sangat laparnya, yang sangat dahaganya nak pegah. Maka boleh untuk berbuka puasa. Baik itu sekedar lektor bacuk dia. Nama dia puasa si menahan diri daripada makan dan minum. Dan barang-barang yang dapat membatalkan puasa. Tak pegah tu bang Jol yang bawa. Oh dia lah dongku. Baik kerana semata-mata dia. Kagak bolehkan buka. Yang konmenan yang ini pegah. Pucit. Yang apabila hana kepada makanan minum. Bisa membuaki kepada mudarat. Dan jika tiada seperti demikian itu, maka tiada harus baginya berbuka. Meyakan lagayan ke pegah. Tahu ke lagayan? Hana je ke mudarat ke apabila dalam keadaan dia ke puasa. Dalam keadaan gerah ke puasa benar. Nyan hanjut datu urunyan untuk berbuka puasa. Dan tiada harus berbuka puasa karena sakit yang sedikit. Olehnya, hanjit datu katanya, tak buka puasa akibat sakit bacut untuk perah. Baik mantan-mantan sakit, kalau juga datu katanya tak buka puasa. Nah ketentuan orang sakit, yang jitnya buka puasa dan orang sakit yang tidak dibenarkan untuk katanya buka puasa. Mamnya yang sakitnya sakit bacut, contoh seperti pening kepala dan sakit telinga dan sakit gigi. Yang perah. Yang hanjut datu katanya untuk tak buka puasa. Nampak? Melainkan jika takut ia akan bertambah sakit dengan sebab puasa. Tapi dia terkedi. Tak yakin lagi tanya yang bahawa dengan sebab tak puasanya bertambah sakit lagi tanya yang nak perah. Mami yang bertambah sakit dengan sebab tak puasanya mana. Maka akibat sakit telinga mana nak perah, sakit gigi mana yang kagak benarkan untuk berbuka puasa. Faham? Maka diketahui daripada ibarat nihayah dan mughni bahawa orang yang sakit itu terkadang harus ia berbuka puasa jika ada sakitnya itu mengharuskan tayamum dan tiada takut ia akan binasa dirinya, dan terkadang wajib ia berbuka jika takut ia serta yang demikian itu akan binasa dirinya. Maka watatakalan tak pahami daripada kitab nihayah, tak pahami daripada kitab mughni. Puan yang terpahami, nak urung-urung kadang-kadang hukum berbuka puasa akibat sakit boleh.
Nah kadang-kadang hukum berbuka puasa akibat sakit, nah ke wajib buka. Ini pula. Kamu faham? Berarti nak tingkatan menurut pula. Nah yang pertama boleh data untuk berbuka, nah yang wajib untuk berbuka. Memangnya terkedi dan nak pula. Pertama, sakit wak tak puasa lagi tanya. Nyan wajib data katanya untuk berbuka. Dan apabila wajib atas sakit berbuka puasa, maka puasa jua ia sahlah puasanya. Dalam keadaan mana wajib datuk sakit, nyan gebuka puasa kerana sakit. Gak buka dari perah bang pi. Pakai gebuka sayang gekun. Sayang lutak kepada puasa. Ge puasa cit dalam keadaan sakit. Berhai akibat puasa pertama sakit mana? Nyan diri puasa gak nyan tetap sah. Diri puasa tetap sah, tetapi dosa atasnya sebab meninggalkan wajib. Puasa sah, tapi jika dosa datu urunyan, pakan dosa datu urunyan, karena wajib datu urunyan berbuka mana? Han berbuka. Di segi tinggal kewajibannya, isinan berdosa. Di segi puasa nak buka tetap sah. Engkau jelas ampun. Jika ada sakitnya senantiasa berkekalan pada malam dan siang, atau mendatangkan sakitnya itu dahulu daripada fajar, maka tiadalah wajib atasnya berniat pada malam. Sira orang senantiasa dalam keadaan sakit. Bermakna senantiasa dalam keadaan sakit, bak waktu malam sakit, urus sakit dia pegah. Membak waktu malam ini pegah. Nah wajib datu urunyan untuk niat. Nyan hana wajib datu urunyan untuk niat puasa. Mufhum? Karena memang kanyata yang bahawa sit memang haid ke puasa singa. Kanyata sebab karena nyata yang ke hana wajib niat bak waktu malam. Dan jika puasa yang sakit dahulu daripada fajar, atau ringannya sakitnya pada ketika itu, sekira-kira tiada diharuskan sertanya meninggalkan puasa, wajiblah atasnya berniat dahulu daripada fajar. Menyesandaji segala fajar lagi tanya, nahi kurang bahasa tu pegah sakit tanya, nah kurang tu. Sekira-kira menyedumlah sakit, hana gebenarkan untuk berbuka puasa lam. Yang duk menang kena sakit. Padahal sakit tu. Galang fajar mana dalam keadaan sakit. Tak kalat nak ukuran sakit kena pegah. Menya ukuran sakit yang tengok alamian. Hana dibenarkan untuk berbuka, maka niat bak watenya jut ke wajib bagi kita yang bagi orang sakitnya. Kemudian jika kembali pula sakitnya seperti penyakit demam, harus pula baginya berbuka puasa. Karena pulih bahasa teokun dia menang, maka dia wajib geniat. Tiba-tiba waktu orang trok lam kena puasa sakitnya. Tabrak ke lam. Nya waktu beratnya ke, maka dibenarkan untuk berbuka. Nampak? Karena kabur pakaian dia sakit. Mak waktu pakaian dia wajib ni, karena dia teganyan pulih. Makanya nah sudah nak ke waktu malam. Kesimpulan dia pula apa? Dia atur sakit. Nah surah yang wajib niat bak waktu malam, nah surah yang hana wajib niat bak waktu malam. Surah yang wajib niat bak waktu malam apabila merasa diri ganyan pulih ke dan sakit ganyan hana dibenarkan untuk berbuka niat bak waktu malam nyan wajib.
menyeduk sakit gatnya, hana wajib untuk puasa terkalan. Karena berat sakit, maka niat bawa waktu malam hana jadi wajib. Dan demikian lagi, harus bagi orang yang memotong umpama padi atau yang berbuat rumah berbuka puasa jika takut ia sebab puasa akan kebinasaan bumi perhamaannya atau rumah yang dikerjakannya, dan sukar ia bekerja pada malam atau tiada sukar. Menancit lom. Dia ada orang-orang yang koh padi. Dia ada orang-orang yang kerja bangunan, yang pegat rumah dan pegah. Apabila hana gekoh padi, hana kerukan di ge pegat rumah haju ke karat, nyan je ke binasa padanya, je ke binasa rumah yang kena pegah. Maka dia aturannya yang kena kerja bak waktu malam sukar. Tak koh padi bak waktu malam dah pegah, payah. Hana mungkin tak kau. Tak kerja rumah je mana bak waktu malam. Hana mungkin tak kerja dah pegah. Menyelupnan kejadian dibenarkan untuk berbuka. Nampak? Karena kekalian kepada membinasakan harta je mana kena pegah. Baik itu mantang-mantang lagi kita yang tak ke urung kerja bangunan. Langsung buka tidak boleh. Yang tak kalah mihana ke kerja je ke binasa bangunannya kena pegah. Yang inan kedudukan boleh guna. Yang ingat. Mihana ke koh padanya. Hana ke karat ke koh je mana bisa membinasa padanya kena pegah. Yang isinan yang dibolehkan untuk berbuka je mana. Baik itu kerana dalam keadaan berpuasa jauh belang. Oh nyo ke peralih tungku kita buka puasa ru ke Mekah teji yo rantang. Yang hati-hati dia pegah. Kan menan dia pegah. Sekira-kira jut ke binasa padanya mi hana ko dan hana kerja dalam keadaan berpuasa. Yang ketentuan ji. Tetapi adalah cedera pekerjaannya sekira-kira membuaki kepada binasa atau kurang dan kurang yang banyak. Jut tak buka je puasa tak kerja menurut pegah tak muka, tak kerja bangunan je menurut pegah. Sekira-kira jut ke cedera bangunannya apabila handa kerja, jut ke binasa pada menurut apabila handa kerja. Nyainan kedudukan kait jut. Sama ada ia bekerja bagi dirinya atau bagi lainnya dengan mengambil upah atau dengan karena Allah Ta'ala. Tentang masalah jut je menurut nak buka puasa, tak kumukah menurut pegah. Bukuh dengan cara nak upah ataupun dengan cara nak tolong karena Allah sayang itu pegah atangan. Baik jut kebinasa je menurut ataupun hana nutupah kerja karena Allah saban hukum yang ini pegah. Dan jikalau sangat berkehendak seorang kepada kut dirinya atau kut iyalnya, mana iyal keluarga, seorang sangat butuh kepada kebutuhan nafkah ini pegah. Kutnya nafkah dirinya dan nafkah keluarga. Dan tiada dapat ia berusaha menghasilkan dia melainkan dengan berbuka. Hana mungkin. Ini pegah. Dia kerja dalam puasanya hana mungkin. Kerja, hana merempat rezeki. Hana tu urung biupah yang memadai. Siap dapat jauh kepada roh dan nafkah keluarga dia mana. Dengan berbuka. Haruslah baginya berbuka karena berusaha menghasilkan yang demikian itu. Nampak bang Pi? Tapi miana ada simpanan dia pergi di rumah dia je. Biar tak pergi lek dia itu Allah mintanya untuk nafkah kepada roh dan nafkah kepada keluarga. Padahal yang lain yang dia kubah. Yang dia atur urunnya tidak dibenarkan untuk berbuka puasa.
Nah di rumah yang kalian kubah. Nyo yang dibolehkan je mana? Karena sekadar-kadar untuk menghasilkan kebutuhan. Hana pu pajuh lek kita yang hana. Ya, tak kerja dalam keadaan berbuka puasa. Dia anak di rumah dia perah. Maka di saat nyan ke baru dibolehkan untuk berbuka. Ajalah bang pun. Pun tanya bang pi tanya. Yang ke nak kereta nak kira. Arti nak ke sesuatu, nak pek ni bukan nak pun. Hana mesti pek, nak kerukan ji muh ni berarti sesuatu yang berharga yang bisa mudah untuk lagut ni bukan. Tetapi atas sekedar darurah jua. Inilah yang mufhum daripada ibarat tufah. Berarti perkara yang tidak boleh dasar dibolehkan karena darurah. Kerana puasa wajib menurut perkara. Dibolehkan untuk berbuka. Pakan bolehkan berbuka karena darurah. Menya perkara-perkara yang tidak boleh sekarang dibolehkan karena darurah. Maka dibolehkan menurut kadar darurah. Nampak menurut kadar darurah. Berarti dumna kepayahan, dumna keperluan yang kedumnan. Si urau ada bukan dibuka, nak kerja dia mana setiap kali urau. Berarti yang dibolehkan tu berbuka yang ke kadar si urau kerja. Urau kedua urau kelih hanjit lain tu berbuka, pakan kana dia mana. Karena hasil yang kerja si urau dia mana duk perah. Karena nyan mandum umum duk perah. Mandum tempat, mandum tempat perkara-perkara yang tidak dibolehkan. Tapi sekarang dibolehkan. Kenapa dibolehkan? Karena darurah. Maka dibolehkan menurut kadar darurah. Una hajat agak, una keperluan. Yang menan, yang mufhum daripada ibarat tufah. Dan kata Syekh Ramli di dalam Nihayah telah berpetua Azra'i dengan bahasanya wajib atas segala mereka yang memotong umpama padi berniat puasa Ramadan pada tiap-tiap malam. Kemudian jika masyakkah atasnya bekerja pada siang harinya dengan masyakkah yang sangat harus baginya berbuka puasa. Tapi menurut Kun Syekhona Ramli dalam kitab Nihayah dan kagak petua li Azra'i wajib dia atas orang-orang yang kau pada bunuh yang perah dia atas dia buka puasa bunuh. Nyan wajib dia atas orangnya nak niat bak watai malam. Berarti titik malam. Tiba-tiba watai urau dak beraja bunuh, tidak mampu hanya sanggup dia bunuh. Maka di saat nyan ke baru dibolehkan untuk berbuka. Kerana isinya baru di darurah. Nya ingat kait bentuk salah itu ada berah. Poinan sekira-kira hana dibuka je ke gadah padanya ditelan di bumi. Ni kerja mi hana dibuka. Nya yang jik masalah yang diup inau tentang masalah niat bak waktu malam yang nak berah. Moyo kun ni ia mana. Yang kagak petua le Azra'i. Nyan wajib niat bak waktu malam. Urau tidak mampu silahkan untuk berbuka. Bek pungkon kaju le tayo kamu rencana. Dan demikian lagi harus berbuka puasa bagi orang yang musafir seperti safir yang mengharuskan kasar, yaitu yang lanjut lagi mubah. Yang kedua, boleh di atas orang-orang yang orangnya dalam keadaan musafir untuk berbuka puasa. Yang safir yang dibolehkan untuk berbuka puasa, ke safir-safir yang mengharuskan kasar semayang.
yang dibolehkan untuk jamak semayang. Berarti syarat ini takalan yang bab masa semayang. Syarat baru boleh datang tanya tam musafir, jut tak kasar semayang, jut tak jamak semayang. Yang pertama safirnya bersafir dan JO. Nak ukuran JO dia ada sekurang 10 kilometer. Yang kagak kena safir yang JO. Berarti menyadumnan tanya musafir kagak bolehkan untuk jamak sembahyang, dibolehkan untuk kasar sembahyang. Menyebab masa puasa kagak dibolehkan untuk berbuka puasa. Nya ke musafirnya ikena bab mana darurah dasar rawai. Nya ke ini hukum yang nak kalan. Pukul berajih pukul ini saban. Arti je. Karena zan mudarat dipertempakan pada tempat yakin mudarat. Mafhum? Zan mudarat dipertempatkan hukum pada tempat hukum yakin mudarat. Nyasa yang pertempatkannya syarak. Maka timah pertanyaan bak orangnya. Pu ketibang pun hai tungku. Ino ke hana jit kasar le semayang. Hana jit jamak le semayang. Pakan hekanakan ia berangkapat na masjid ia ada berat telah jalan, menasar telah jalan. Tajak dengan motor tu, super road ame. Harap je ke mudarat. Pertanyaan ada berah. Pu ke jawab je. Dan mudarat dipertempatkan pada hukum yakin mudarat. Pajan ni tepu mudarat dengan hana. Kan watai kali ni buat. Hana kau darat. Kali buat. Sedangkan kebolehkan je mana? Segalam dapat buat. Kayalah hang pi. Kasabo. Syarat yang nak belajar mana? Yang kedua safir yang kita tempuhnya, yang kita perjalanan kita nak ke safar yang mubah. Arti jika safar maksiat ini buah. Safar maksiat. Hana dibenarkan kasar semayang, hana dibenarkan untuk jamak semayang dan tidak boleh untuk berbuka puasa. Pakan hana boleh tak pegang. Karena buka puasa yang dikira ruksah. Pemana ruksah gepu mudah. Perkara payah gepu mudah gekena ruksah. Perkara payah gepu mudah gekena ruksah. Perkara mudah gepu payah geken dengan azimah. Menya perkara yang mudah yang payah mana gepu mudah geken dengan ruksah. Ruksahnya hanya menyangkut paut dengan maksiat. Apabila kami menyangkut paut ke hubungan dengan maksiat, kembali kepada hukum dasar. Hukum dasar tidak boleh kasar, tidak boleh jamak, tidak boleh berbuka. Nampak? Walau kena karena firman Allah Ta'ala tah dalil dia ada orang yang sakit ataupun dia ada orang yang musafir dibolehkan untuk berbuka puasa. Firman Allah Ta'ala, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Yakni barang siapa adalah ia daripada kamu sakit atau ada ia pergi-pergian, maka hendaklah ia puasa di dalam segala hari yang lainnya, yakni qada. Orang-orang dalam keadaan sakit, orang-orang dalam keadaan berpergi-pergian, nak ke musafir, maka hendaklah berarti dia ada orangnya dia puasa pada orang yang lain. Berarti yang pegah ke puasa pada orang lain pertanda orang musafirnya, orang sakitnya jid hana puasa. Dengan kata-kata digepegah hendak berpuasa pada hari yang lain. Ditunjuki yang bahawa orang lain ditunjuki kepada qada. Karena kan lebak watai rawai. Mami nak kalah lihat hana kat pegah kata. Hana kat tulis kata sinan.
dengan perintah dia puasa bak orang lain, nyan otomatis gekun dengan kata-kata qada. Maka dipahami daripada ayat ini harus berbuka puasa karena sakit. Tak fahami daripada ayat yang mana, berarti dia tak buka puasa lagi tanya karena sakit. Kata apa? Dan karena pergi-pergian. Yang kedua karena pergi-pergian, karena dia musafir benar. Mufhum daripada ayat. Sama ada puasa fardu Ramadan atau fardu nazar atau kafarat atau qada. Tentang masalah dibolehkan berbuka puasa dalam keadaan sakit, dan boleh datanya berbuka puasa akibat daripada pergi-pergian mana. Nyan hana beda gini pegang pu ke puasa Ramadan yang tunai, pu ke puasa nazar, pu ke kafarat ataupun takada Ramadan. Yang gini pegang tentang masalah puasa yang wajib. Yang sunat dikajilah jut. Hana pegang apa kena. Kadang yang wajib kedudukan dengan pengajian mana. Yang boleh berbuka, berarti yang sunat yang lebih aula. Gekun dengan kias aulawi. Yang empat yang hana mafhum. Adapun safar yang tiada harus dalamnya kasar itu, seperti safar yang singkat atau safar maksiat, maka tiada harus berbuka puasa di dalamnya. Menya musafir getanya, safir panu. Hana tok sekelung 10 kilometer benar. Safir getanya nak ke safir maksiat. Kan safir mubah, kan safir taat. Dia tu urungan nyan hanjit untuk berbuka puasa. Dan tiada diharuskan berbuka puasa bagi orang yang musafir yang dikasatnya pada safarnya itu semata-mata karena hendak mengharuskan berbuka jua. Hanjit dia ada orang yang kasat musafir. Pu kasat, nya aku nak musafir ngajak aku buka puasa. Gejak dia musafir. Walaupun dia musafir yang tak beraja mana, nyan dia ada orang yang hanjut untuk berbuka puasa. Kena tujuan kat musafir sehingga dia buka nak buka. Nampak? Dan jika ada safarnya itu lanjut lagi mubah sekalipun. Kalian walaupun musafir perjalanan katnya walaupun perjalanan katnya sangat jauh untuk perah. Olehnya musafir katnya safir mubah kata. Hana berbaur maksiat. Tetap hanjut cid. Adalah bandingannya seperti tiada diharuskan kasar bagi orang yang menjalan-jalan yang terjauh daripada dua jalan karena semata-mata menghendaki kasar jiwa. Saban yang nak perah. Lagi orang yang kerukanji musafir. Nah dua buah jalan. Gejak jalan jauh, jalan tau nah gejak jalan jauh, kepu jalan jauh. Ngat panjang ngat je untuk kasar semayang. Ngak je jamak semayang dia perah. Jalan tau jelah nah. Han gejak. Gak mita jalan jauh mana. Dengan gemita jalan jauh nyan hanjut kasar semayang, hanjut jamak semayang. Saja sampai. Tapi na jalan tau, na jalan jauh. Tu mana jak jalan jauh je? Na hajat lalu bak jalan jauh yang dia perah. Pun salah satu hajat ana ingin untuk silaturahim dengan keluarga, dengan saudara, dengan teman dan perah. Nejak jalan jauh, mana jalan tau na. Nyan boleh kasar, boleh untuk jamak. Karena kon tak kili, kon tak minta alasan ngajak kasar. Nyampak yang namfum. Syahdan.
jikalau musafir orang yang puasa di negeri tempat kediamannya di dalam hari puasanya, tiadalah harus baginya berbuka puasanya di dalam safar pada hari itu. Karena tak kala adalah setengah puasanya itu jatuh di dalam negeri dan digalibkanlah atasnya hukum di dalam negeri jua. Dan ingat, orang yang musafir, yang musafir legatnya dalam keadaan berpuasa. Ge berangkat di kampung, tempat kediaman gatnya kagak puasa. Nyan uronyan hanjut untuk buka puasa. Pakan hanjut buka puasa karena kalam puasa ke yang musafir. Bang pun. Nijak irani tak pegahnya ho nijak jak Medan. Nijak lia subuh. Berarti segala nijaknya kalam puasa ranu-ranu. Urau ni berangkatnya dengan pegah. Nyan hanjut untuk tak buka. Karena digalibkan kepada lam puasa je huno. Ka berpakaian lam puasa dia katanya. Berarti pun kena cak plan. Ada nama musafir kan laju jut untuk buka puasa. Pocit musafir yang dibolehkan untuk berbuka puasa. Musafir yang musafir gatnyan berangkat daripada tempat kediaman gatnyan segalam subuh. Faham pi? Mereka musafir di subuh uronyan hanjit buka puasa. Sampai selesai surah. Dan lagi pula adalah safarnya itu dengan ikhtiarnya. Alihnya safir katanya safir ikhtiar, kemandarkan karena paksaan. Bersalahan jika mendatang sakit atas orang yang puasa. Harus puasa hari puasanya. Haruslah baginya berbuka puasa dengan tiada kirahah. Karena diperoleh sebab ia mengharuskan berbuka dengan tiada ikhtiarnya. Muna diatur. Karena ke musafir liganya, nak ke lia subuh ke musafir. Kan hanjit lek untuk berbuka puasa. Karena memang kalam puasa. Tiba-tiba lah musafir ganyan jatuh sakit kan. Sakit kan. Nyan kagak benarkan untuk buka. Berarti kebenarkan untuk buka inan kan le akibat daripada musafir. Pucit akibat yang lain, sebab yang lain iaitu sakit. Berarti kebenarkan buka puasa inan disebabkan sakit, bukan sebab musafir lagi. Nampak? Dan disyaratkan pada halal berbuka sebab uzur berniat teruksah dengan muafakat tufah dan mukni. Disyaratkan bak hala buka benar. Boleh dati tanya tak buka hana dosa tak buka puasa benar. Nyan benar tak kasat lagi tanya niat ruksah. Nampak? Ruksah yang mudah kerana ada perkara benar. Perkara payah, gepung mudah, gekun dengan ruksah. Berarti benar tak kasat yang puas tak buka puasa itu karena geruksah senan. Nya syarat je buka. Mamia urang hana kita puas pinyan akibat je bukanya karena ruksah. Hana geni sapu, berarti hanjit buka dah tu hurungan. Ya. Yang disyaratkan Pak. Ya, 3 tun dan disyaratkan uzur berniat ruksah dengan muafakat tufah dan mukni. Nampak? Nampak yang nampak. Maka keluar dengan kata di dalam safar pada hari itu harus
Apa nak kon? Dia kata maka keluar dengan kata di dalam safar pada hari itu. Hari yang kemudian daripada hari itu, maka iaitu harus baginya berbuka dengan tiada kiraha selama ada ia lagi di dalam safarnya. Mono dia ke pegah. Yang hanjit dia tanya tak buka puasa uro musafirnya. Kerana kata musafir meno kalam uro dalam puasa. Moyo hanjit tak buka puasa uro musafirnya, uro uku ke bang nak perah ke Singoh haji. Moyo uro ke Singoh haji, mantang ke tanya dalam keadaan musafir, nyan boleh untuk berbuka. Faham pun? Tanya tajak Jakarta dia perah. Leh sebah ni jak. Urang bungoh nyan hanjit buka puasa. Men si ke utajak Jakarta hantuk si urang. Dia perah tengok. Urang yang kedua yang dia perah, nyan boleh datang rawana untuk berbuka pakan karena mantang dalam musafir. Dia perah. Bermula puasa di dalam safar terafdal daripada berbuka supaya diperoleh fadilah waktu. Mana hukum berbuka puasa dalam keadaan musafir hukumnya boleh. Kan wajib. Boleh mana? Memang ada boleh. Sogat dia ada urungan gebuka puasa dengan gepuasa sogot baik gebuka puasa nya lebih gat gepuasa baik buka pakal lebih gat gepuasa karena ngat merumpa fadilah wataya nampak ngat merumpa fadilah wataya fadilah Ramadan langsung dia menang melainkan jika takut akan mudarat sebab puasa pada masa sekarang. Kecuali dengan sebab kepuasanya ia kepada mudarat. Bak urang yang puasa yang perah, urang yang bolehkan buka mana jika mudarat yang puasa. Nyan kalau behgat gebuka ketimbang puasa, berarti yang kada sebab yang lain, sebab darurat. Atau pada masa yang lagi akan datang, maka berbuka terafdal daripada puasa. Teman kesimpulan ingat perhatian tentang masalah berbuka puasa di atas orang musafir. Sogot gebuka puasa dengan puasa, tak kalah kondisi. Menyesa kira-kira hana je kemudarat, lebih gat ke puasa daripada gebuka. Ngak merempak fadilah awatai. Tapi mian terkedi buat ke puasa, dia kesakit ataupun kematian sakit. Kerana terlalu berat gitu, perkenaan sehingga dia kesakit. Maka buka puasa bagi orang yang terlebih agak. Dan terkadang wajib berbuka jika takut ia sebab puasa itu akan mudarat yang mengharuskan tayamum. Kadang-kadang nasurah kan harus berbuka. Pucit wajib berbuka puasa apabila ditakutkan datang urungan dengan sebab puasa dia kemudarat. Yang mudarat yang kira-kira ternisbahkan pada sembahyang mana tak boleh untuk lagi tanya tayamum. Yang hanya kena ia mana. Yang dinisbahkan seperti yang telah terdahulu bandingannya. Dan jikalau jadi mukim orang yang musafir atau sembuh orang yang sakit di dalam puasanya, haramlah atasnya berbuka karena ketiadaan sebab yang mengharuskan berbuka apabila berbuka orang yang musafir atau sakit, wajiblah atas keduanya qada. Orang kajelah mana tujuan yang musafir. Tiba-tiba agaknya dalam keadaan musafirnya puasa gelang buka. Puasa gelang buka kagak musafir, tiba-tiba gebatalkan musafir kan. Hana jadah le musafir. Kagak mukim minang.
dengan sebab kemungkinan nyan ka hanjit le untuk berbuka puasa daturunyan. Bahkan karena tidak diperdapatkan sebab ia membolehkan untuk berbuka. Nampak? Dia ada orang sakit. Dia pernah. Lam sakitnya boleh berbuka dah sarau. Hana buka. Tiba-tiba pulih orang sakitnya. Merwatakan pulih. Gak buka trina dah pernah. Nyan haram buka dah tu orang sakitnya. Bahkan kerana hana le diperdapatkan sebab ia mengharuskan untuk berbuka. Nampak? Bagi orang-orang yang kagak benarkan untuk berbuka benar, iaitu dia ada orang sakit boleh berbuka, dia ada orang musafir boleh berbuka. Nyan dia ada dua orang nyan wajib untuk dikaza pada waktu yang lain. Nampak? Nampak ya nampak? Puna ni tanya. Nah, hana. Ni hana kajiannya ile. InsyaAllah malam sehingga tersambung lam. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.